Eh? You have killed Oga. No, no. You killed my boss. I did not. You killed my boss. I did not. You poisoned my boss. I did not. It's a prank. I got you right. Are you playing? It's a prank. Then you, she got it. Jesus! Jesus! Be like say tear gas dey my eye. Oops.